Sudah hampir 8 tahun kami menikah, namun masih tetap sama. Amalia selalu bersuara saat tertidur. Bukan hanya kala terlelap di waktu malam. Saat menemani putra kami tidur siang pun, tak pernah sekalipun dia nampak tenang tanpa suara. Iya, aku sempat terkejut saat pertama kali mendengar irama tersembunyi sang bidadari. Aku pun pernah merasa sangat terganggu dengan getarnya. Bahkan, pernah pula aku tutup rapat telinga karena tak mampu memejamkan netra. Dan pastinya tanpa sepengetahuan Amalia. Karena aku tak ingin istriku yang sangat jelita itu merasa malu atau memendam elok parasnya. Dek, kenapa belum tidur? Tanyaku suatu malam. Melihat Amalia yang masih duduk terjaga mengusap layar pipi. Tidak apa-apa, jawab istriku itu singkat. Sangat acuh. Dan aku tahu dia tidak sedang baik-baik saja. Sejenak, kulirik benda bulat di dinding. Pukul 1 dini hari. Sudah sangat larut. Namun, apa yang mengganggu pikiran bidadariku? Hingga memilih duduk bersandar, termenung seorang diri. Sakitkah dia? Atau ada luka yang mencoba ia rasakan sendiri? Kutempelkan punggung tangan ke pelipisnya. Namun, Amaliaku menepis kasar. Ada apa ini? Apa salahku? Bahkan, sepulang kerja dia masih ramah menyambut dengan senyum terbaik. Saat aku pamit tidur pun, dia masih mengangguk lembut. Tapi, kini apa yang terjadi? Apakah tidurku menyakitinya? Menunduk, aku mencoba mencerna kembali. Keras mengingat, barangkali ada secuil kata burukku yang terlewat. Namun nihil, aku tak menemukan apapun. Ada apa? Tanyaku mengalah dengan nada paling rendah. Saat seperti ini, apa yang mampu dilakukan oleh seorang lelaki? Tak ada. Selain pasrah menerima ribuan cerca, juga mengangguk mengiyakan segala dosa. Tidak apa-apa, jawabnya kembali. Namun, kali ini terdengar parau. Sangat kentara kalau dia sedang menahan deras air mata. Lekat, kutatap lembut Amalia. Iya, dirinya yang dalam setiap detik selalu kupuja. Dirinya yang mampu membuatku mengabaikan masa bahwa tubuh ini butuh istirahat untuk tenaga esok kerja. Kamu sakit? Tanyaku lirih, mencoba memastikan. Sakit? Tidak, aku sehat. Ketusnya menatap ke sisi lain, menyembunyikan bulir dari pelupuk mata. Ada masalah apa? Tukasku lembut, menatap sendu. Gak ada, jawabnya acuh. Terdengar gemetar. Mas minta maaf kalau ada salah ya. Kenapa minta maaf? Emang ada salah apa? Tukasnya tajam. Garang menatap murka. Terdiam, tak mampu ku jawab tanya. Karena sesungguhnya diri ini pun tak tahu letak sebuah celah. Kenapa diam? Cerca Amalia. Aku juga gak tahu ada salah apa. Jika kamu berkenan, kalau tak merasa bersalah, kenapa harus minta maaf? Pangkas Amalia kasar. Sekilas menautkan netra tajam. Tidak apa-apa, sekedar minta maaf aja sayang. Tak perlu. Iya, lalu kenapa kamu seperti ini? Apa ada yang mengganggu pikiranmu? Atau ada perilakuku yang menyinggungmu? Tak ada kok. Aku baik-baik saja. Jawabnya parau, terdengar serak. Kalau baik-baik saja, kenapa harus nangis? Hanya pingin nangis saja. Mungkin lelah. Memang tidak boleh kalau aku nangis. Sela Amalia kembali membentak. Boleh kok, nangis saja. Tapi jangan lupa, sekarang kamu punya aku. Bersandarlah, ceritakan.
Jangan menangis seorang diri, apalagi tengah malam seperti ini. Balasku halus, lembut membingkai wajah Ayunya. Namun ditepis, Amaliaku kembali menolak. Tidak perlu, aku bisa menjaga diri sendiri. Aku tahu kamu pandai menjaga diri. Aku hanya ingin ada dan menemani dalam segala hal. Apa kamu keberatan? Hening, istriku itu nampak rapat melipat bibir dengan air yang semakin deras mengalir. Sudah larut, tidur yuk, ajakku, hangat merangkul bahunya. Aku akan tetap seperti ini, terjaga sampai kapanpun. Terhenyak, ku tatap sang istri heran. Kamu butuh istirahat sayang. Bujukku kembali, mencoba mengajaknya berbaring. Kalau aku tidur, nanti mengganggu dirimu, jawabnya ketus, membuatku semakin bingung tak mengerti. Mengganggu? Gimana sih, Dek? Iyalah, aku kan ngorok, keras lagi. Pahit, kutelan getir saliva. Kalimat itu, iya, sore tadi kami sempat bercanda. Bahkan Amalia nampak tertawa lepas saat kugoda. Namun, mengapa gelak itu kini menjadi fatal? Apa sih? Tidaklah. Kan sudah lama kita tidur bersama. Dan aku tak pernah terjaga oleh sebab itu. Tidak, tadi sore kamu bilangnya tidak seperti itu. Bahkan sangat jelas kamu berucap akan betapa lantangnya dengkuranku. Itu kan hanya bercanda, Dek. Bukan makna sebenarnya. Lelakku mencoba meredakan amarah. Entahlah, nyatanya memang seperti itu kan, jawab Amalia gemetar. Menekuk lutut, pilu menangis membenamkan wajah Ayu. Maaf ya, kalau kalimatku sudah menyakitimu. Tapi sungguh tak pernah sekalipun aku terganggu oleh dengkuranmu. Semenjak malam itu, aku tak pernah lagi membahas tentang dengkuran istriku. Biarlah semuanya berlalu seperti itu. Seperti kesempurnaannya yang tak henti kupuja, satu kekurangan pun tak mau kuanggap ada. Toh, kini aku sudah sangat terbiasa oleh alunan yang dibuatnya. Entah apa yang dia mimpikan, hingga irama yang keluar begitu indah. Ketukannya pun sangat teratur, meski tercipta dari alam bawah sadarnya. Dan kini, aku hanya mampu mengenang, membayangkan kembali keberadaan istriku itu dari serpihan ingatan. 8 tahun hidup bersama, membuat malamku terasa berbeda, hangat, penuh irama. Namun, kini aku telah kehilangan semua. Suara itu tak lagi mampu kudengar. Irama itu mengalun semakin lirih, sebelum akhirnya pergi, menyisakan sunyi. Kemarin dengan bangga kau kembalikan Amalia, dan kini engkau datang ke sini untuk mengambilnya. Semudah itu, ucap mertuaku itu, tegas terdengar sangsi. Maafkan aku, Pak, tuturku santun, melipat terahang. Terbahak sang mertua tertawa mengis. Tepuk dadamu itu. Mendongaklah, tatap aku, seperti kemarin. Iya, saat kau serahkan kembali putri tunggal kesayanganku. Tanpa menjawab, aku memilih tetap bungkam. Bukan karena enggan, tapi lebih pada rasa sungkan yang besar kusematkan pada sosoknya. Kau bisa memperlakukan putriku dengan tidak layak, Brian. Tapi ingat, aku pun akan menjaganya lebih ketat. Jangan harap kau bisa membawanya kembali. Bahkan, untuk sekedar bertemu pun, aku akan tegak berdiri, membusungkan dada seorang diri. Ucap sang mertua, gagah, penuh dengan murka. Tak peduli seberapa gesit gerakmu. Tak peduli pula betapa kuat tenaga mudamu. Nyatanya, aku yang sudah renta ini akan tetap melawan demi harga diri putriku. Imbuhnya tajam menatap kasar.
Maaf Pak, tapi kehadiranku ke sini hanya ingin membawa istri dan anakku kembali. Tak ada yang lain, tandasku lembut, tetap bersikap santun. Kau telah menceraikannya, Brian. Kau juga yang telah mengantarnya pulang ke sini. Aku memang telah sangat salah dengan mengantar Amalia pulang. Tapi aku berjanji tak akan mengulang kesalahan ini kembali. Aku mohon, izinkan aku membawa Amalia. Biarkan aku menembus semua dosa-dosaku pada dirinya. Pintaku tanpa mampu membalas tatapan tajam. Wanita yang kau minta menjadi istri itu adalah putri tunggal kesayanganku. Kamu tahu betapa berartinya itu? Dia mampu mengubah segalanya, mengantarkanku menjadi manusia yang lebih berguna. Aku tahu itu, Pak. Sekedar tahu tanpa mau mengerti, bukan? Karena dengan sangat angkuh kau antarkan dia kembali. Apa kau pikir hanya putriku yang terluka oleh perbuatanmu? Tidak. Aku lebih hancur daripada Amalia. Air matanya adalah cambuk yang tak henti memecut bongkahan daging di dalam sini. Lantang Pak Heru keras membelah rungu. Maafkan aku, Pak. Maafkan aku. Aku tak peduli dengan ucapan maafmu itu. Yang pasti, sejak kau antarkan Amalia pulang, tanggung jawab atas dirinya telah kembali padaku. Dan aku tak akan pernah menyerahkan kembali permataku pada orang yang menghinakannya seperti dirimu. Tegas Pak Heru, bangkit mengakhiri perbincangan sore ini. Lunglai kususuri aspal dalam kehancuran. Andai ego itu mampu kutahan. Jika saja amarah itu mampu kupendam. Atau setidaknya dapat kulipat rapat bibir ini, maka semua akan baik-baik saja. Namun, semua telah terjadi. Awan hitam pun terlihat pekat menyelimuti. Jangankan indah warna pelangi, sinar mentari pun tak mampu menembus kerapatannya. Aku lemah, tak mampu membawa bidadariku itu kembali. Bahkan untuk sekedar melihat parasnya pun, aku tak bisa melakukannya. Amalia, aku merindukanmu.